Way to make or respond to an offer. You go like more food? Shey make I get you more drinks? Make I get you water? Take, you deserve am. You need anything else? Shey I fit get you something? Take, this na for you. I no mind. Oya now. No worry, I dey okay. No disturb yourself, I dey bam. No wahala, you do well. Correct.